tere õhtust! Täna siis loeme edasi ja kui selle raamatu läbi saame, siis vaatame, mis raamatu võtame, aga mina ostsin endale uue raamatu endale lugemiseks. Keegi võiks kirjutada, kas tema on lugenud seda raamatut. Et andke teada. Nii, 16. peatükk, see on juhtimiskeskus ja meie juhtimiskeskus on närvisüsteem. Närvisüsteem juhib ja koordineerib keha liikumist. Saanud meeltelt informatsiooni ja muljeid, annab närvisüsteem selle info edasi ajule, närvisüsteemi keskusele, mis vastutab meie mõtete, isiksuse, liikumise ja käitumise eest. Ajust annab kesknärvisüsteem informatsiooni edasi spiraalnärvidele. Sealt viivad perifeersed närvid sõnumi laiali kõikidesse kehaosadesse. Autonoomne närvisüsteem edastab sõnumeid iseseisvalt. Ta hoiab käigus keha automaatseid reaktsioonid, hingamise, südame tegevuse ja seedimise. Aju moodustab närvisüsteemi kõige suurema osa. Erinevad ajupiirkonnad tegelevad oma olemuse erinevate osadega. Näiteks kuulmise, nägemise, mõtlemise, emotsioonide, kõne, hingamise või kõndimisega. Vasak aju poolkera juhib keha paremat poolt ja vastupidi. Mõlemal poolel on oma kindlad funktsioonid. Vaheaju alumises osas paikneb hüpotalaamus, suurem närvikeskus. Ajuripatsi kaudu kontrollib hüpotalaamus isu ja janu, magamisharjumusi, sugutungi ja temperatuuri. Ajuripats reguleerib füüsilist kasvu, puberteediiga ja rasedust ning toodab võimsaid endorfiine, mis toimivad nii valuvaigistajate kui ka antidepressantidena. Tema käsutab kogu endokriinsüsteemi, kusjuures paljud korraldused tulevad hüpotalaamusest. Endokriinsüsteemi üheks osaks on käbinääre, mis on seotud vaimsete võimete ja seksuaalsete rütmidega. Seda väikest nääret, mida Descartes nimetas hinge asupaigaks, võib pidada kahesuunaliseks ühendusteeks vaimu ja mateeria, abstraktse ja relatiivse vahel. See viitab meele endokriinsüsteemi ja närvisüsteemi tihedale seotusele, tunnete ja käitumise, tundmuste ja füüsilise seisundi vahelisele seosele. Nüüd on siin üks pilt. See on siis selline aju ja selg ja ma võin selle pildi ka panna sinna. Ma panen selle pildi sinna chati üles, siis saate vaadata. Nii, kesknärvisüsteem. Neuropeptiidid, tuntud kui sõnumitoojad, molekulid, asuvad selles ajupiirkonnas, mis valitseb meie emotsioone immuunsüsteemis ja terves närvisüsteemis. Need on keemilised ained, mis vahendavad informatsiooni, olgu tegemist mõtte, tunde või kogemusega. Sel moel on meel ja keha teineteisega lahutamatult seotud. Neuropeptiidid on kehameele lingua francs, informatsioonist ja intellektist sumisev võrgustik. Neuropeptiidid kannavad meie mõtted ja tunded edasi. Mõne haiguse puhul eritub neuropeptiide. Need on võtmeks tervendavale reaktsioonile. Kuna närvisüsteem on kommunikatsioonivõrk, mis seob kõiki meie olemuse erinevaid osi, siis tähendavad selle süsteemi kahjustused kommunikatsiooni katkemist aju ja mingi kehaosa vahel, näiteks nagu insuldi puhul. See võib tähendada tundlikkuse suurenemist, mille tagajärjeks on ülitundlikkus ja äärmuslik närvilisus, aga ka tuimus, neuralgia ja halvatus. Nagu telefoni keskjaamas, nii on ka siin samaaegselt palju ühendusi, mis üksteisega
ristuvad ja vahelduvad. Viga ühes piirkonnas võib mõjutada teisi piirkondi, tekitades blokeeringu või süsteemi vea. Peavalul on palju põhjusi. Põhjus võib olla seotud muude kehaprobleemidega, hormonaalse tasakaalutusega, allergiaga, kurnatusega, aga ka tõsisemate häiretega peas või ajus. Peavalud on tavaliselt keha viis öelda, et me liigume edasi liiga kiiresti, teeme liiga palju asju, koormame ringluse üle, oleme kaotanud kontakti oma sisemiste vajadustega. Veresooned tõmbuvad kokku, piirates pea hapnikuvarustust. See viitab sisemisele pingele, vastuseisule minna vooluga kaasa. Meie sisemus tõmbub kokku ja jääb kinni. Peavalu põhjuseks võivad olla väljendamata tunded, viha, pahameel, pettumus, isegi raev. Need kogunevad ja tekib sisemine surve, muretsemine, eneses kahtlemine, hirm ebaõnnestumiste ees, mis tekitab meis sallimatust iseenda vastu ja eraldatust. Kõrkus ja isekus, kangekaelsus ja jäigad mõttemallid, klammerdumine selle külge, mis on meie arvates õige, piirates nii oma vaateid ja vähendades tundlikkust, vastuseis sündmusele ja oludele, mis tekitab meis soovi eemale tõmbuda, ületöötamine, stress ning pea ja keha vaheline pinge, sest võtame ette rohkem, kui tegelikult teha suudame. Soov olukorda kontrollida, eriti kui sellega kaasneb tugev täiuslikkuse iha, samuti tunne, et sul puudub igasugune kontroll. Liigne vaimne süüvimine ja enesekesksus, mille tagajärjeks on puudulik kehaline ettevalmistus, kontakti puudumine südame ja sisemiste tunnetega, pinge ja jäikus kaelas ning õlgades, mis tuleneb halvast kehahoiakust ning tekitab lõhe keha ja meele vahel. Kui sul esineb sageli peavalusid, proovi päevikut pidada, märkides üles iga valuhoo ja sellega seotud olud. Pane kirja, mida sa sõid mõni tund enne peavalu, milline oli sind ümbritsev psüühilis-emotsionaalne kliima. Kirjelda peavalu, selle asukohta, kestust ja tugevust. Kirjelda peavalule eelnenud tundeid. Sel moel saad toimuvast ettekujutuse, eriti kui on tegemist mingi korduva käitumise või hoiakuga. Kas sul on vastuseis kellegi või millegi suhtes? Kas suunad pähe liiga palju energiat ja unustad südame? Kas püüad olla täiuslik või püüad teha kõike ilma teistelt abi palumata? Migreen. Kuna aju hapnikuvarustus on piiratud, võib migreeniga seotud peavalu kesta mitu tundi. Sellega võib kaasneda peapööritus, oksendamine ja vajadus täieliku puhkuse järele pimedas toas. Füüsiliseks põhjuseks võib olla allergia mingi toiduaine, eriti šokolaadi, kohvi, juustu, punase veini ja nisu suhtes. Hapniku hulga vähenemine viitab elujõu vähenemisele, enda tagasihoidmisele, täielikust osalusest, soovile toimuv tagasi lükata ja tõmbuda endasse. Migreen on sageli seotud täitumata jäänud psüühilis-emotsionaalsete ootustega või hirmuga ebaõnnestumise ees. Kehameelega seotud põhjuste hulka kuuluvad püüd tundeid täielikult maha suruda, eriti viha ja raev, nii et tekib närvilise pinge kuhjumine ja äärmuslik frustratsioon, kalduvus perfektsionismile või liigsele kontrollile, mis lisab stressi, hirm spontaansuse ja emotsionaalse eneseväljendamise eest, tugevalt allasurutud seksuaalsed tunded, sageli nendel näivalt kontrollimatu loomuse tõttu, suured ootused ja ootusärevus, mis tekitavad sisemist stressi, täitumata plaanid ja sügav pettumus, tunne, et oled petta saanud.
hirm, et sa ei suuda teha kõike, mida sinult palutakse. Äärmuslik endasse tõmbumine, mis ei lase osaleda. Hirm selle ees, et pead millestki osa võtma. Vajadus armastuse ja hoolitsuse järele. Vaikne karje tähelepanu saavutamiseks. Nagu peavalu puhul üldse on ka siin oluline pidada päevikut migreenihoogude ja nende kestvuse kohta. Pane kirja, mida sa sõid. Märgi üles kõik migreenihoole eelnenud tunded ja vaata, kas leiad põhjuse, toiduallergia, medikamendid, stress või emotsionaalne reaktsioon. Oluline on migreenihoogu märgata enne, kui see on täiesti hoos ja võimaluse korral taastada veresoonte normaalne seisund. Hea oleks võtta mõni minut aega, istuda või rahulikult lamada ning kujutleda, kuidas käed muutuvad üha soojemaks ja soojemaks. Abi saab ka sügavast teadlikust lõdvestusest ja teadvustatud hingamise meditatsioonist. Närvivalu. Meile ei meeldi valu ja tavaliselt teeme kõik, mis võimalik, et valust lahti saada. Ometi on valu kehaviis meie tähelepanu köita. See on viis, kuidas meile öelda, et midagi on valesti, et meil on vaja peatuda ja vaadata, millega me õieti tegeleme. Leida, millised muutused on vajalikud. Kui me lihtsalt valu vaigistame, siis ei kuule me meile määratud sõnumeid ja probleemid võivad suureneda. Valu päästab valla tavaliselt õnnetus, vigastus või koormus, kuid alati on kahjustatud piirkond juba eelnevalt nõrk. Näiteks võid sa selja üle koormata, töötades kummargil aias, kuid tõenäoliselt leiad, et valutav piirkond on seotud ka psüühilis-emotsionaalsete probleemidega, mis nõuavad tähelepanu. Lihtne on süüdistada valu tekkes õnnetust, sest silmitsi seismine oma sisemise valuga nõuab hoopis enamat. Kuid need kaks on omavahel lahutamatult seotud. Füüsiline valu on nagu märguanne, mis ütleb meile, millises valdkonnas peame oma psüühilis-emotsionaalse valuga kontakti otsima. Valu paneb meid mõistma, kui ajutised me oleme, kui habras on tegelikult keha. Kui oleme oma haavatavusega vastamisi, saab meil sageli selgeks, kui väga vajame armastust ja tähelepanu, hoolitsust, mida oleme juba pikka aega igatsenud. Sellest õieti aru saamatagi. Kas sina hoolitsed? Kas sinu eest hoolitsetakse? Kas sa suudad abi paluda? Valu viitab sellele, et me oleme kõvasti milleski kinni ning meil tuleb vaeva näha, et ennast vabastada. See tekitab vangistuse. Kas tunned, et oled negatiivsete tunnete kättemaksu, süütunde ja häbi lõksus? Kas hoiad kellestki või millestki kinni? Kas see on sisemine valu, mis sinu tähelepanu köidab? Milline osa sinu olemusest teeb sulle niimoodi haiget? Mida on vaja teha, et valu leeveneks või kaoks? Kui me tunneme valu, siis võtame tavaliselt valuvaigisteid, joome end purju või püüame meelt lahutada. Kõik see aitab, kuid ainult ajutiselt. Kui meelelahutus saab läbi, on valu ikka alles. Teine viis valuga toimetulekuks on valusse süüvimine. Avameelselt täielikult avades end kõige selle vastuvõtmiseks, mida valu võib meile öelda. Imbuda valusse, nagu vihmapiisad imbuvad maapinda. Mitmed terava valu uurimiseks sooritatud laboratoorsed katsed on näidanud, et häälestumine oma aistingutele on vägagi tõhus viis valu leevendamiseks. Sa püüad oma valu kohta midagi teada saada ja sellest õppida, teda paremini tunda, mitte teda peatada või temast lahti saada või tema eest põgeneda. See on väga tähtis, sest hirm muudab valu ainult tugevamaks, lisades sellele pingeid. Hirm haige olemise ees,
hirm selle ees, et sa ei suuda enam töötada, hirm olla invaliid. Valusse süüvides satume vastamisi hirmuga. Palu, et valu räägiks sulle seda, mida sul on vaja teada. Näiteks sulle, millest ja miks sa kõvasti kinni hoiad. Ole valmis lahti laskma. Valusse hingamine on üks võimalus seda teha. Valu sunnib meid tavaliselt hinge kinni hoidma, kuna püüame pinget neutraliseerida. Valusse hingamine, eriti sügav hingamine, laseb lihastel lõdvestuda ja vabastab pinged. See aitab valu vähendada. Keskendu hingamisel valutavale piirkonnale. Lase hingates rakkudel hapnikuga täituda ja kujutle, kuidas valu maheneb ja taandub. Kokku pigistatud närvid. Siin on juttu pitsitavast, suruvast või näpistavast tundest, mille puhul näib nagu pressiks keegi meie tavapärase energiavoo kokku. See võib olla tingitud liigsest stressist, mis avaldab survet lihastele ja luudele. Leia oma psüühilise emotsionaalses olemuses koht, mis on kokku surutud või kus sa tajud pigistust. Kas tunned, et keegi või miski on sind lõksu püüdnud? Ja nüüd istmikunärvivalu. Surve istmikunärvile välja sopistunud lülivaheketta või kokku pigistatud närvi tõttu põhjustab valusööste seljas, istmikus ja jalgades, kui lamame või seisame. Välja sopistunud lülivahekettad on seotud surve ja stressiga, aga ka koormaga, mis rõhub meid rängalt. Närvid on seotud suhtlemise ja tundlikkusega. Kokku pigistatud närv viitab sellele, et keegi või miski hoiab meid tugevasti kinni. Kuna istmikunärv mõjutab puusi ja jalgu, on see seotud pinnaga, millel me seisame või meie liikumisega. Meis võib pesitseda välja elamata viha või pettumus mingi olukorra tõttu, mida me enam taluda ei suuda. Ning meil on vaja toetust. Kas suudad leida oma sisemised vajadused ja neid väljendada? Mis valu see on, mille peal sa istud või mida sa tagasi hoiad? Kas keegi piirab su liikumisvabadust? Haigus võib viidata ka kahtlustele või hirmule oma liikumissuuna ja eesootavaga toimetuleku suhtes. Kas tunned hirmu ärevust seoses tulevikuga? Mida on vaja teha valust vabanemiseks? Istmikunärvi valu tekib sageli raseduse ajal. Oluline on uurida oma tundeid seoses lapse saamisega. Kas sul on hirm tulevaste kohustuste ees? Kas tunned end üksildasena, toetusest ilmajäetuna? Rasedus ei ole alati rõõmurikas seisund, see võib tekitada segadust ja hirmu ning olla planeerimata. Mida sul on vaja teha, et enesetunne paraneks? Kas sul on piisavalt tuge? Kangestus on närvide tundetuks muutumine. See viitab tunnetest kaugenemisele. Võib-olla sellepärast, et nendega kaasneb liiga palju valu ja me ei tule sellega toime. Kangestus on üks viis valu eitada. See osa endast eemale tõugata ja unustada. Seisund viitab sisemisele surnud olekule, eraldatusele tunnetest, isegi allaandmisele ja lootusetusele. Põhjuseks võib olla stress või surve, mille tõttu tahame peatuda, eemalduda, tagasi tõmbuda ja mis peamine, mitte tunda. Kas on keegi või miski, mida sa ei taha tajuda? Millist osa endast sa eemale tõukad? Kas on tundeid, millest oled eemale tõmbunud? Ammu kaotatud lootused ja unistused, mis peaks sinuga toimuma, et võiksid seda osa endast aktsepteerida. Tuua see osa tagasi oma ellu. No nii. Ja saigi õige koha peal jutt läbi. Nii et siia jätan selle siit pooleli. Ja ma arvan, et ma saan lugeda
laupäeval, sest homme ma olen Tallinnas. Ma lähen õppima, kuidas ma saan juhtida oma hääleväge. Nii et panen nüüd selle lindistuse kinni.